Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak dan Ibu yang sempat pada malam hari ini, Alhamdulillah, kita mensyukuri nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita. Mappammula cappa aje lettu cappa gemme napasehai Puang Allah Ta'ala, napajjappai. Gangkanna irattei wenni maseppulona uleng Ramalang. Malam yang terakhir bagi kami dengan imam tarwih ceramah pada malam hari ini. Jadi, Ibu dan Bapak, sebelum juga saya lanjutkan ceramah saya, juga saya minta maaf kepada Ibu dan Bapak bersama imam tarwih. Jakkammana, Bu, Pak, ke ceramahku Upessu'i polekku temukku, iyaro suaraku maccarama to tersinggung, taddampengka na. Sebenarnya de'to je tu nengka usinggukki, idi'mi lo tersinggung. Itu hadirin sidang jamaah. Jaji, kero alena anakta Alam Mubarak, Ufotongengngi iyya makkedaka, akko mappakkiro pappattarawena muje 40 rakang, apalagi ku 20 mi. Makkedessaka, rogiki, Bu, rogiki. Iya. Iyakko mega wengkalinga sekkanja-anja je pappattarawe, tapi aromi nala. Iya. Maga wasa kutanna monroki male 20, na de je gaga, lo mopi tettong matu rokok ni. Manengka sumange pa, Bu, Pak. Itu kalbunya yang keluar. Bettuanna pole ku atinna iyaro suarana ro, jaji atitta toi ro nakenna. Sumange pa. Hah, manengka mana sedding pappattarawe passempajang Isya, apalagi ko na bangsa passempajang Isya ki. Ah. Inilah hadirin sidang jamaah. Jaji, narimakkuannaro, mappammula cappa aje lettu cappa gemme melo addampeng lao pada ridi maneng, kammana dosaku ku idi taddampengka. Itu. Kedua, idi dosata lokka ku iya degaga. Degaga. Itu hadirin sidang jamaah. Mari kita lanjutkan hadirin sidang jamaah. Iya wenniwe wenni maseppulona nang, jaji pada lona hadirin sidang jamaah bulu tuppu mopi. Iye, tuppu mopi. Ko narapini matu 15 wenninna, 10 toni lima puasa, puncakna na iyatu. Puncakna na. Iyami narekko naliwenni matu 16, turunni tu pada makkeda, pappada lona bulu turunni, nonnoni. Jaji, iyatu tau furewe tuppu bangsana menre ku bulu'e, ko narapini puncakna yase, namelo nonno, hati-hati ladde tu. Hati-hati ladde. Makkatenni masse, makkeda magi niga namissengngi ku buakki. Pada mutoiye puasaewe hadirin sidang jamaah. Ko naliwenni matu 16, naliwenni puncakna, hati-hati laloni, apa maddupa-rupattu tauwe nonno pole ku bulu'e. Engka tau nonno de nulle pusarewi, de mettona nola anu, nasonyoreng mettomani alena. Bettuanna ada, iyana tabbulu na makkalla ko naliwenni pattengnganna, de nagaga puasana lettu paccappureng, iyaro yaseng nassonyoreng mani alena. Itu di saja ma. Iyami narekko, fa iyaro kametto tu tau makkatenni masse nalitutui. Bettuanna, iyaro puasana nanennengi, fa deni rissaje makkeda, iratte mopaga uleng Ramalang laing, asana monri matu. Iye, apakah alena salaiki, idi ga salaiwi? Sedangkan makkekkuangngi hadirin sejamaah, kan de gaga missengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko korangnge, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." De gaga seddi rupa tau missengngi alena makkeda upakku mate. Itu jaji aja ri wettu tota napajjappa-jappaki Puang Allah Ta'ala. Anuki, akkaresoki ri tujunna aherata. Afa degaga tau matu sero monri Puang Allah Ta'ala tannassesse'i alena hadirin sidang. Bapak dan Ibu, mari kita lanjut. Iyaro farellonna Nabitta limaewe, nappitu dua irampe. Aga ero, nello Nabitta, e Puang, pabelaika pole.